Kemm i ɣ-d-isellen, ɛeslama-inem ar wahil-nneɣ Azal-iw n tmeṭṭut. Nekk d tameddakelt-im Tafat, ad nessawaḍ-aɣ sslam d aḥmayan. Ass-a ad nehder ɣef lḥebs, amkan-agi aniga ttarran i kra n lweqt widak f acu yeḥkem fell-asen ccreɛ, ssebba utɛeddi-nsen ɣef lqanun. Xas uma yella, yella-d unbeddel ɣer wayen yelhan, ssebba n tdukliwin yekkaten ɣef izerfan n imeḥbas, ama ar daxel neɣ berra n lḥebs, amkan-agi ad yeqqim d amkan iweɛren aṭas, aladɣa i tmeṭṭut. Aṭas n tlawin i t-ikecmen u nitenti s tadist. Di lḥebs i d-urwent. Di tmura taɛrabin, mebla ccek, liḥala n tlawin-agi d ayen iweɛren nezzeh. Ad naf tidak f acu ḥekmen s lḥebs, xaṭer llan kra n yergazen yetɛeddan ɣef nnif-nsent. Deg umkan ad skelfen yis-sent, nitni rran-tent ɣer lḥebs. Ayen ara d-qqareɣ akka d tidet, u tzemreḍ ad tnadiḍ ɣef wannect-agi di l'internet, aṭas ara tafeḍ. Mi ara ffɣent si lḥebs, d amennuɣ nniḍen ara tent-ittraǧun. Imi ilaq ad d-afent axeddim, tanezzuɣt d wayen nniḍen. Ma yella tameṭṭut i d-yeffɣen si lḥebs ur tufi ara amɛiwen, amek ara tsellek iman-is seg ubrid d wayen yellan deg-s? Mi ara d-teffeɣ tmeṭṭut si lḥebs, dɣa d tidet tettaf tilelli-s? Ur ẓriɣ ara a weltma ma tesliḍ s Karla Tucker. Tagi d yiwet n tmarikant i ikecmen ɣer lḥebs imi tenɣa yiwen wergaz. Ccreɛ yeḥkem fell-as s lmut. Karla tenɣa, tekcem ar lḥebs, ḥekmen fell-as s lmut. Meɛna di lḥebs-agi i tessen ameslali i s-yefkan tilelli n tidet, Sidna Ɛisa Lmasiḥ, u tumen yes. Aṭas itilivizyunen d iradyunen i d-ihedṛen ɣef lkuraj i d-tessebgen Karla zdat n lmut. Lkuraj i d-yekkan si liman i ireṣṣan deg wul imi ddnubat-is ttwaɛfan u tudert n dima ad tt-id-raǧun. Xas uma yella tudert-is n lǧessa ad s-truḥ, imi tuɣ tella di yiwet n lwilaya si lwilayat n Marikan aniga ttneffiden leḥkem n lmut. Karla tella d cchada i ddunit merra. Tameṭṭut-agi tella di lḥebs, meɛna tella s tidet d tilellit. D tilellit si ddnub d lmut n ṛṛuḥ. A weltma, ad kem-seqsiɣ, d acu-t lḥebs ar ɣur-m? Ḥṣu belli ɣer Sidi Ṛebbi ulac ddnub meqqren wayeḍ meẓẓiyen. Ddnub d ddnub. Ulawen n yemdanen ččuren d tixidas d ccer. Akken i d-iqqar Sidi Ṛebbi deg wawal-is, ul d axeddaɛ ameqqran, d amcum, anwa i t-issnen? Lqanun yettɛaqab wi xedmen kra, ama d timenɣiwt neɣ d ayen nniḍen. Iban d ayen ilaqen, neɣ mulaf aniga ara neddu. Meɛna ad m-d-iniɣ ass-a belli acḥal n win ixemmimen-is d wul-is ččuren d ccer ur ssawḍen ara ad t-xedmen, neɣ xedmen-t meɛna rewlen si lexlaṣ. Annect-a mačči d ayen yeffren ɣef Sidi Ṛebbi, imi netta i d-yeqqaren: Nekk, Ameɣlal, ssneɣ ulawen, ssenqadeɣ lbal i wakken ad d-rreɣ i mkul yiwen akken i tella tikli-s, akken i yuklalen lefɛayel-is. Twalaḍ a weltma, ur tesɛiḍ acu yeffren ɣef Sidi Ṛebbi. Ula d ixemmimen-a, ama d widak i d-nessebgan neɣ wid neffer, yeẓra-ten Sidi Ṛebbi. Anwa amdan i izemren ad d-yini belli yeṣfa zdat n Sidi Ṛebbi? Ula d yiwen. Ɣef annect-a, beɛd mi tuɣ medden di Lɛahd Aqdim ttaken iseflawen yal aseggas ɣef ddnubat-nsen, iceggeɛ-d Sidi Ṛebbi Lmasiḥ Sidna Ɛisa ad yili d asfel. Akken i d-yenna di tektabt-is iqedsen, Lmasiḥ ur yekcim ara i wakken ad isebbel iman-is aṭas tikkal, neɣ mulac yili yeɛteb aṭas iberdan seg wasmi i d-texleq ddunit. Lameɛna yusa-d di zzman-agi aneggaru yiwet n tikkelt, isebbel iman-is d asfel i wakken ad yekkes ddnub. A weltma, ahat ad yili di lḥebs i telliḍ a weltma, ama di lḥebs s tidet, neɣ di lḥebs ixemmimen, n leɛwayed, n imawlan, neɣ di lḥebs n tmetti. D anwa i d lḥebs-im? Ad kem-d-ǧǧeɣ di lehna d lxir n Sidi Ṛebbi. Ar tufat.